Mātua ole wala watu e lava ia Yesu o mātua i whao. Amen. Ia. Mai lenga lai kua. Matasi ka poino mai nātu. Ia, i whao e moe le eka e au. Ai a upale kua i uia o tō mātua. I uia koe mo i maua whanau le meisi kou. Mafutaga. Tamaiti, vame maya keriso, ya keriso, ya keriso. Tamaiti, vame maya keriso, ia na ilunga. Pese
suafa. Ia o tō whaelo atu i o uma ana mea na whaelo. Ia kurese o tō ia te ia. Ia o tō whai pēsenga ia te ia. Tātara atu ia o tō i ona mawenga uma. Ia o tō mita i ona suafa pa ia. Ia oli loto o esa i ini le li. Tātou tau. Ko mātou o tuwai. O mātou whasi fo atu i o luma mane loto whaana na lau. Se i ea whio mai i loto o lau whanau. A o mātou tau atu i lo suafa. Whaatu mo mai a mama pa i ai. O mātou ngau whaare tamata tapuai. A toa malele roa o na whai o sa tapua ina wha a maoni i o luma. Ia malu o suafa, i le tapua ina lau whanau. E soa ni mai, malawea ina i mātou. Ina ia mātou, na whai o na miwii i lau whio. E ala la mātou talo, i le sofa ia i e superiso o mātou o li i malo mātou whaora. Amen. Tato miwii le atua i pese tol salami i masikulu marama. Tol salami i masikulu marama.
Ia e whanga mai a te awini me ai e te taumā. Ina nei o matua maona, ona o whawhitilia, mau whapea, o ai ea lea ni. Ina nei o mativa fo'i, mau maui, mau tau fo'i ina le suafo o rogo tua. Au ai te whale amare au amare i o nātou, le no nāri. Ina nei whitu o ia i atu ui, mai rufu salai. Tusi me whengai ngā whou, Galatia, lema mataku e tau, pai koe lua sepulu malitou, se ia me lua sepulu malina. Au lei o mai le whatuatua, na tau whia i tātou le pui a le tū la whonu. Sa pui tia ina se ia whalia le whatuatua au o mai. O le nei, o whai mo tātou tai tama le tū la whonu, na te tai ina i tātou i a kirisa, na ia tau a me tunu ina i tātou le whatuatua. Au o mai le whatuatua, o le nei, o le tau kule a te tātou le tai tama. A wāo atari o le atua o tō malawa i le whatuatua i a kirisa Iesu. A wāo tō malawa na baptiso ina i a kirisa, o tō ofu i a kirisa. E leo i aise i utaria po si iri, e leo i aise polonga po si saotu, e leo i aise tani po si fufini, a wāo tasi lava o tō uma i a kirisa Iesu. A whai foi e o kirisa o tō, i moni, o le whanau o tō ākua ana, o sui foi e tusa na le moni po whaleina. Whamanua mai le atua i lao tō whanau lopa i ana awhia makaia, e tūmanga tia se ia no na lawa viinga, nei se ia o i le whaapau lau. Tātou pesa e pesa, se lawa mua sepulu matasi. Se lawa mua sepulu matasi e pesa. Oh,
e tua sesiese. E tasi leo vai ngata uoro mātu ola tau tua I lau. E ala I poa I o mātu tauri mai, o mātu wauina, mātu te pai tau langa I lau pio e ala I au ngā sa. O mātu te tālo la wale. Te e a au mai pia ia I mātu I ala pai ngō pia. Mātu pai tau langa I lau pio I aso umoro mātu. Mātu te tālo, te e whapa ia, mai e whamu. Whatasi mo mātu tangata atu. E opo ina, mō lau te au malau mātu. E ala lawa ia Yesu ke miso, o le na pai ale po I sili mo I mātu. Amen. Joyful. Let's start. Roma toa tōpa I ai. Rao pio roma toa tua manu. O tapu wai no bini ai tangata o roma. O e whakfonga foi leo I nā tō uma. O tapu ai whakaoni atu I ate oi. Mai o rā tō roto whamaurau. O whape foi o nei whaatu rau whanau. I rene tai au whakutoa moi mātou. Whaftai o e au mai moi mātou o reo na whau. O mātou tau wai I rene a sā whai o marina. Mo whanau uma o rau E.F.K.A.S. Whaftai rau E.F.K.A.S. Ma le amana ia o I mātou. O mawhai ai o mātou tau tana atu I rau whina manu. Ma tā rai rau tare rei. Whaftai e sawa Mātua. Whaia o sa. Ua o ina I mātou I rau whina manu. Whaftai le poto mea Tamaiti. O e fwai mai e tusa o mātou wa hawi. I te tonu a inga, whapea I whare au. Whaftai e sui no arofa whamāgaru. E ui na whare o tāi mātou I whare. Ma le leu sitai wha tonu mai Mātua ma pai au. Aua e awa le lei ma ta rio no Mātua mea ma Tamaiti. Whaftai fwoi no maniu ma o toi tū. Wa whamawhana I o Mātua roto whaono. Ona me ti ngā whe mai Mātua e ora. O mātou wana watu lea tu wai. Si e whamangaro mai o mātou whanau se manu e tonu I oru. Si e whamangaro mātou manatu Tamaiti. Ua mama ai manatu I mea tāua ua urina ai mātou. A ua whāsanga whera mātou roto I mea o mātou fia ia. Se e whamangaro le leo sita I Mātua. Ai mai se le whamaoni e whatau nungo mātou tiute. Ua whatau nina I Mātua.
Whamangalo ina fo Yesu ro mātou te ena ro pio. Ina o mātou fia pēr e whaia a mionga ma upu pēru. Ona o le pepe i sasa ma o i maro. Wa whaatonu ai i mātou. Si e whamangalo ina fo i. O mātou nei loa na roto mauraru. Ie e whaia mai. Awa mātou kia tu ina pēru nisi. Ni mea o mātou mapau le. Si e whamangalo mai e su e. Ro mātou ana fia popoto. Ona i si loa i ti iti o e kawai mai i mātou. Whamangalo foi no mātou le fia Mafuta ia Sasa. Ma whaara potopotonga i tonu o rau anuenga. Ona o whamua meo mātou Lotu ia. Se e whamangalo ina i mātou unga Jesu Kiriso. Ro mātou a ri whaara. Nara mātou moa nei. I ro toto pa ia. O mātou te tau koi, le whawhau mai no mana o mātou Lotu. E tani ai Gāluega tā rai e mātou whai ani. Lo mātou tamaro whai, si e whaman nuia i mātou Mātua, si e arofoi o lātou tiute e whai a pēr. Ia tauna o rongo mai loa lofa e taitaina ai o mātou ora i laua mea tōtu. Manuia Mātua whea mai ma maiti ngā o le tinu. Ai mase e o e whea mai ma whaimata. Ona i mātou i whanau. Ia le uma le alofa. E lawe ai i ona o whanau. O se ese maala na rato wa'o na. Se i whamanuia fo i whanau. Ua pūle whara au whasaina. Ma apa o ona o rato ora. Se i e na vea i rato. Whamanuia whanau tau iwi ma mai whaingatā o rato ora. Ai mai se whanau o roa whia i mawhatianga e se. Ona o whamai, o ongi, a so se koko hao le ora. Si e whamanuia rau e kāresia, ma Gāluega o le āwhea mai e, o le rewa ras. Si e fwoi mai le poto, e a mātou whea mai ma whamanuia le āma Sasa, o mātou whai a oma, ai mai se la mātou le maua le nei asu. Ia mumoni e loa nganga o i lo, ia mumoni e loa nganga i loto o Mātua, i rātou uma o whaalomo rongo ai, e tā ua o whionga kai. Ia siri foi ona mātou o la ina le moni māo le rei asu. E whamanuia foi le atu ai. I whanau uma o moni māo atu la whionga le rei asu whakito. Ia whia pē whatasia ia Jesu Kiriso lo mātou ari. A moni māo atu lo mātou whatutua i ati ia. O lo mātou atu. O mātou te taro atu rau, e ala e Jesu Kiriso no mātou ari i whaona le tau. Tātou tuari vi ina tuari me se tō se lau bos pūna wha. Tō se lau bos pūna wha.
Ora Mātua, e nau mai nei le karatia e tolo, a orona whai upa lua skolo maria, e whapea ora whai tauru. A whai fhoi e o ke riso o tō, e moni o le whanau o tō a apea amu. O suri fhoi e tusa mani mea na whora wholai. O le atua e whapea, ia whatasia, ia ke riso i e sūro ta tō tua. Ia whatasia, ia ke riso i e sūro ta tō tua. O i e sūmana tālu le, ua whatasia ai atu nuu, mangangana ese ese. Ua au mai ani makuponga, e whālau te kutoma, o a ina, nuu matu nuu. Ua manuia fisosoani fo'i i o langa. O i la tau ua talia ma le whaamaoni lea tala le. Ua latau whatasitasi, ma ati ae maluenga Iesu i o latau whale. Whapei on amataina ae maluenga Paulo i mutesi. O e kale sia e karatia. Oni e kale sia na whatuina e Paulo, Mapana pa ilala ua malanga tala i mua. Ile tu e sauti o le atunu. O le ai kusitia i Oketopa, o iko mio, o luso mo teipe. Na whatu i ai ia e kale sia. Sa toia siasi i ai Paulo. Ilana malanga tala i luna rua, malona tolu. Peita, ua leo potinoa ia e kalesia, le tusia le apostoli. Ono nala atotu ua o le tala ni lei, sa wholo i atu. Ua manatu mai nisi, o le tusi i kalatia. Ua tu usere lea mo e kalesia uma. O loo moni mau i ai, le whakasia o tamata. E le ona o le tala le lei, ma le whaoratana i e Iesu Keriso. A o ia o le atua. Peita, ua whaatasia tamata le tau whaasase, ma i nā tōna tā lai atua i o la tō lapa i loa. I le whaoratana, ma le tau a mio tō mina. Mō Paulo, ua nā le whaatua tua i a Keriso Iesu, e tau a mio tō wina, ma whaala i nā i tamata. Peita, sa manatu i lato, na whasase i manatu o tamata. Ua nā ole tū la whono na tō wina i amose, ma le tō sia o a ina whakutoa i utaia. E whaala ina, ma tau a mio tō wina i tamata. Ai Peita, sa wao, ma whaasaro Paulo i lea manatu, e whaapea. Ai lei o mai le whaatua tua. Na tau whia i tātou le pule le tū la whonu. Sa punutia ia, se ia whaalia le whaatua tua o mai. O lono wia, o le whia mai o Iesu Keriso le tua. Ua ia au mai e tamata, le whaatua tua ua i ai le whaalatama. E le ma whai e tū la whono o na whaia. Ua mea ai le tū la whono. Ma taita e tama i tamata, ma a mio te tau. E tusa i a Keriso Iesu lo tātou tua. O Iesu Keriso, o le mea moni. Ua moni moni ai le tū la whono. Ua le toi pule fwoi le tū la whono i tamata. A ua avea bea le tū la whono. E whaasino te unwala, tamata i le tua. O lea walanga te sia ai tamata uma, ina ua papatasoina i a Keriso Iesu le tua. Ua whasa o roto ai tātou mai le amasala. E leto i aise i utaia po se eleni, au wāku whasa o roto e Keriso.
o i utaia a toa ma e reni. Ua leto e rea i fo i tātou, mata ese. A ua avea i tātou, ma whanau a Abraham. O suri tamata uma, ona Keriso Iesu, o ia o le atua. Ua na whaatasia, masu soa i so tama uma. Na vāwa ma ngāo ona o le tūra whono. O lea i te tau wai ona naunari a Keriso. Ia whionga le atua, ma na soifua whapa ia ina. Ona o Keriso, ai le o le tūra whono. A wāku whaola ina le tangata i a Keriso Iesu, o ia o le atua, ai le o le tūra whono. Wā o mai ai le koto, i le tā ua o mea e ao o le tātou nau i ai. E whakapea. O mea e lua ua o wale atu ai a te oi. Aua e te whakapiti mai ai a te au. O mea whakatau waa, ma umu kupere. Aua e te tuuina mai a te au le mativa o le mauoa. O le tā ua o le amunatu. Ina nei whaasase ina tangata whaatuatua. I mea wa e ai ai. Ina nei whaamawalunga. Ma leilo ai le atua i tamau a ina. Pēwhia ai foi. Una whaia lea e se isi. Se sori tū la whono. Mawhatu wai i manatu o le atua. Waa o mai poto. I le tā ua o le loto maria. I le mea o maua, ina nei losi le manatu, i le mea e le maua. Ona abea lea ma nesise, maama sala ai le tamata. Waa o mai foi, i le leanga o le tau wha leanga, ma le tau wha se i tamata. Ona oni manatu te pelo ma le sao, ua mafau fau i ai. O le a oasa, ua whaatasi ai whanau, e awa o wina le tala le leia Iesu. O le whaawa o wina, o le manuenga o lo whaia i ngā tua i a ina, ina ia tukua e le tama ma le tei, mai loa le tama le nei sao, mai le tala pepele. A wā o i mai sātangi i nisi o lo whaia lea miongo. Mapo e ai loto o tatu whanau. Ma whaasa se i na ai. Whaapei o tamata o karatia. Ia i oa fo i le mana o tatau. E a o na awa o i na ai. Ina ia le aina loto o whanau. I le tu ina nau o le narolangi. E wawi mawai. Ma whaama o luna ai. A ia fia i le atua, ma ona to mau aina e tūmau. Mātua ai. Ia o ao whanau e loa le atua. Whaapeo na awa o atu pāko i a karatia. Ua nao le whātua whaamaoni i a Keriso Iesu o ia o le atua. E maua ai no tātou, Taua mi o tō wina, ma whaala i nā i sa uma. Ia o ao, ma whaamana tu pēa i whanau, lea o kumoni. O Iesu, o le tau uma le tūra whonu. Ua ato whai a te ia le tūra whonu. Ina ia whaia le whaalatanga, mō tamata uma. Ua whai mai whai tamata uma. Suli, o le mālo le atua, o na o Keriso. O i tātou fōi, ua whaala ina i tātou i lona maliu. Ma lona tua e tua mai, i le ola, mai le larangi. Fōi mātou le whanau. Ia loto mawararu whea, ma rofa i le atua. Ia onga, o ngā ruenga, ma le atamai. Ia le tuua, le awa o mai e Mātua. Ia fia e whātasia, e whaia le whinangaro le atua. Ina ia whase nai i tātou,
Vai mana tu se wa afia e te lupa. Ia whaamana si mai e toto a sa. Papel pizza, right? Mātua whalanga. Ma whai a oa. E tapu e i ola. Whale a mama. A wā tātou soli o la tua. E whai a lupi mahau. Mātua ai. O la Yesu. I nā tua mai ia Tamaiti o mai e tia. Awa mea ia e tātou. Awa pape o tātou. O le malo le tua. A whai e o ke riso o so. E moni o whanau o tō a pe anu. O suri po e tusa mai kona kola kola ni. Amen. Tātou pese tō salau i waspulu mai o. Tō salau i waspulu mai o. Bye.
sau, esa Tamaiti, Maria Mātua. O mea e lua ua o leatu ai atu oi. Awa e te whaawhiti mai a te au. Manu o te le ioti. O mea whaasau wa ama o pepelu. Ia whaamamau ia ia te au. Awa e te tuu mai ia te au le matiwa. Po le mau o. Ia e whawhanga mai ia te au ini mea ai e te tau mau.
whawhitia lea ma o whapea. O ai ea lea li ina nei o matiwa fo'i ma o ngaoi a o taufua ina le suafa lo wali. Awa i te whaleanga ina le au no ilona li ina nei whetu o ia te oi ma e no whasalai. Ina ia taua mio tono ina tato e le whaatuatua. O mai le whaatuatua. E nei, pole toi pule a te tātou le te tau. Awa o tani o le atua o tau uma. Awa o tani o le atua o tau uma. I le whaatuatua ia Keriso Iesu. A ole ia o mai le na tawhia I tātou I le pule a le tū la whano. Sa punitia ina se ia whaalia le whaatuatua a o mai.
po se eleni, ele o ia se bolonga, po se sauloto, ele o ia se tane, po se whawhine, awa o tasi lava o tau mai a ke riso Iesu. A whai o ke riso oto, e moni, o le whanau oto, a apera amu, o suri, e tusa ma le mea na whola ini.
O te abatu ia te oi, e sili ona lelei, e sui ai. Aia a whai e lelei ia te oi. O te abatu ia te oi, ona tau i tupi. Lawa whionga le tupu, ia whamamai le ali ia te au, ona o awati ia te oi tofi o tama. Awahua te ena e nā watalau mana, ia o watu tupe, po se e silona tō vine, e sili lona tō vine. Po ua sui ea o ila manu, o Israel, I nā tala ia, I nā tama whase mea, ia fia whai no whinungaru, o te awati a te oi, te tō vine o nā pota, te Israel. I nā tula ia, ma e pai mo oile tō mine o nā puta, te Israel. Na ia e lema whai o nā watu e te oi tupe, a wā o leola nā puta, a wā oti. Woohoo!
O le meana e tuatu ai li le toto nā puta. E tuatu ai i uli lo lava toto o oi lava. O oi nā le whai au mōwhi, o e maua e au. I oe, ua o maua. Awa ua e whātau oi ati oe whai me leanga luma lea li. Whauta, ua whetalai mai lea li. O te whao atu le leanga ia te oi. Ma o awe e se alo ngafa, ma whao matia ia a apu. O e tula ia te au pao. O polonga atua ma e sa o Lotu. Oi Israel. O lau a inga, e pei o le a inga ua kuama ma paasa. Hala whātuku leanga sala ia Israel. O e se pela foi, ua whetalai mai lea li. E aina i se pela i li lalo le pao Israel. O solau a inga e o te lea ai. E aina i li, a whai o le vau, e aina i manwhiri lei. Eli ai, wa e loa e au whamaulalo a apo i o luma. Aua o i whamaulalo i o luma. O le mele au te le whao ai le leanga i lana nofo ainga. A le nofo ainga lana tali, o te whao o ai le leanga i lana ainga. Mafasa o ina apu, ina wasalamo. O Yesu pela le masio. O whaasu ina Yesu, sai awa Israel, e lafu e tunai le whamalapa le whanu. Masole e so kono. Awa au mai o se whamalapa sao. E le ama wau o mea le ama i o la hoi. E le mana o kue le mea le whao. O sea o ma le leiko. O whaasana le ali. Ma le luka whakusai mea o sa somo. O la le kupero. Whapeo koe e ispio. O whama o inai o pasio sia o nā bosa le sanata sama. O sini Israele soe le toto o nā bosa o kangi mele me. Whapea masala mo apu o na nai. E le leile whasa si whaile a meo le. A le ama le whao a meo na matanga e se buere whamu.
Angwia. Malay tele lele yaso. Aya. Biya ni usa sonia wale lo sabai tole lo afe lo sambali so. Yoy. Malay tele tala singa bata. Singa la iti. Ya, pa singa amat tua foi Sao late we. Biya ni lele ano. Aya. Ai, na ufa no mo. Ole fei singa fe lolo. Matsutua papitoa le tala ya uta Ioi, le tala ya uta. Rutanga lewa alofa. Ioi, malona tina, bod tina na tane. O na omi fatua tua. E fatalo fa tupa ima malu tato e kale sia le neita ya. Usi mai alofa fufonga, o le ata mawhai atu le wasega feo lolo, matutua, bale matutua papitoa. Ole tusi aruto, ole nata ki mua. Ua sauruta pa atasi manaru, ki le nuo yuto. Ona aso na pa asino ai pa asino, sai ai leo ke nuo. Ona anuai leo ole tasi tamata, na i bete le emau yuta, e au mau ki le nuo wapu. O ia, Olana aba, maona atalii e toa rua. O eli meleka le ingoa samasa. O le ingoa olana aba, o na umi. O ingoa koi o ona atalii e toa rua. O maalona, makiliona. O se e farata I la atou mai bete le ema o yuta. Ua watu I la atou ki le nuua moaki. Ua nonoko ai. Ua oti e meleka le tania na ua tutoe o lia ma na tama e toa lua. Ua la paia wā I pine moa. O le ingoa le tasi o rewa. O le ingoa le tasi o ruta. Ua lato noko I lea mea pe se furu I tau sama. Ua oti koi o I la ua, o maalona, makiliona. O na toe lea o le whapine, ua oti ana tama I toa rua, a toa malana tani. Ua toa I longa o ia, ngā wā ana tama. Ia toa I fōi nai na nuo mo waki. Awa ua ia whālonga I nuo moa. Ua siasi le rii o le. Mana koa I atu me e ai a te raton. O mana se aia o ia I lea mea sai. O ia, a wā ana tama e tonu. Ua lato I atu I le ala, na fo I atu le nuo e atu. O na whai mai lea o na ia wā ana tama e tonu.
o whana o sio ia o mai. O na leto e whai atu ai ai atu ia. O ane la oa. O mai betere e. O no o mai koi betere e. Na meresi lea lea ai mai atu e la oa. O whai ane la so. O na oni e lea. Malo lava. O ruta leo se au tama. Ai whamole mori. Au a to te taua o nā au. Ai ia taua o maro. Awa o Mātua o ona mea mo whaia e leo na malo si malava. Ia te a. Na o walu o te maa aina. Ai mo whafoina mai au. O mutipa. Se ale mea to te whainua ai au ia nā au. Tuiātaga na mi marusai betele e mai amatanga I le amatanga o sere ngā karu. O le tasi tana tai aina ma le tane nā au. O le maua tere aino e leka. O koasa lona I wau. Naomi, so walu I se whanua. Ma o aini fōle kariti. O muli I se alo whamai atia. Fōle leisa o tama. I nā luia oe. Ia whātasi le li I maoi.
E le mo tātou ainga ea mo koasa. O lea tātou ngā lua I lona whanua. Ka tasi mana au anu whawhine. Whauta. O loo whasawili e iene kāre telefone. I le me sasa I saito. Tā ele ia oi. Ma uku. Ma ofu iau ofu. Ma e aluifo I le me sasa I saito. Aua ne I loe poasa oi se ia uma ona ai mai. Ata oto ia. Ona e alui la ia I le me ta oto ai. Ma susu e ifo le me fiufi ai ona vai. Ma e ta oto ai. Tina, o mea uma e whai mai ia tia. Lea o whai alawa. Kona aruia uruke I exercise Kua whaia e ia e susu ma mea na whai atu mai tina o lana tani. Kua ai poasa mai inu. Kua pia o na aruia o ta oke tanka o ka kutu na tāna. Kua o e tūru a po. Kua li riu wha uta o ikine o ta oke o na vai. O na whai mai ai ia. Oi, oi. Tani mai o ia. Waru o uta, ula o ona kapia. Pape atu ko asa ia uta. Toa fine. Awa e te te. O me uma o e whai mai ai, o te whai a lava mo. O au e wale ai uma lo. O te fine a meo le mei lava mo. Toko pia oi si au e tai au. Wala whai e tai au un pape atu lea kuasa ia uta. Aua nei no se tas. Ua sausa te fini. I le mea e sasa I sautu. Tala mai ana purpuru. Na whawhala mai. Kua foi muta I ona tinau na oni, ma le whakara. I ona ona pia pia na oni. O tasi asu. Alu ai ko asa I whatutoa e alu. Na rato pono ai muto I ina I ai. Ko hai atu ko asa. O le aso e whatau ai e kunua ngālu. Whatau ai kuinari. Ko whai atu toi I nā whatau oe ko asa. Ua whapea o na whai. O le nā samia I sara e o na mua. I le whakatau, ma whakatau atu. E whaama wai I una. O te tala e le tasi se mai, a su atu I a po asa. O te tū lea I sara e una. O na whapea lea o na whaamauri. O whakatau e po asa whanua nau, whapea mo uta. O whapea atu le auto I. O mori no kama I mato. Ia pei o rā sela malea. Sa rā tia ele a ina I sara elu I a ruta. Ua ave po asa I a ruta. Ua whai mana a rā. O na tole o ia mai kule mai lere. Ua whanau mai le tamutanga. Ua I wa o ia o pita. O awhionga pa ia o tātou atua. O misumu I o tātou wae ma le māla malama I o tātou wala. E mati ai o tau so e fua whaoa mani. Mātua
Whesota ingo Israel, manu ese, lea awhia I tātou umalawa. O tātou, o tamatau ese, o aunei ele mawhau tenu o uta. O awhia o mai raro rana, ena na o Israel e usi hawa tama. O ruta e whesota ingo lena, o awhia atuai oe mao pa I tātou ua I le whaola tama o le atua. Amen. Yeah.
Tamaiti. Hello everyone. Today we'll be singing Te Reo Māori song. It's about the heavens and the earth and God. Iwa Tora ia mai Tokoro ai aroha Kia mātou o pononga Neira te whakawhetai Toro mai o ringa ata whai Ka whai koraria ki tō ingoa Tamaiti. Yeah.
Ja, Faftai, e tu fate si o tō ao e te rie nai. Kure atu Faftai tele. E nei koi aso mai whamai koe, e whai ua o tō whawhonga, ia e whamai koe whanau le nito tanga. Faftai ai le atua, o lea o tino mai, ia le whamoe moe pe o le tātou o whenga iai, ia ma le whamoe moe whanau. Ai o moli atu whawhte tele, ia te utou Mātua, i Lotu o ngāma tu mai, o outou tau au. Ai a le whamoe moe o le whanau o le neito sanga. Ia alofo koi le atua, ia whamanuia, ia te utou, ia ma le Gāluega whātinoina. Lea e wālau o tuai tātou Kalesia, tātou Kalesia uma, tae au, le fiafi tohu a ngai, le alama le teimi o le fiafi. Ea o le awhai le fia Tamaiti, au maina i Tamaiti, se fia mo i nei, mo le o le a ngā mea. Ea au mai e tā whao nei, o le ata pena i nei, ea salato tau Mafutaga, ea whapeni koi mo le tātou o Lotu. Ai te tālo atu lava, Muli, ia o mai tae au, a matatu le aforotolu, e taua i le fiafi, aforotolu e tau le fiafi, e maloloa tātou pese le asoa tae au, ai toi moli tu lama le whaafitetele, e loutou ngama, tui na mai, ia mo le whanau, mo le fwoi whaafitai, loutou anga le nei ku whaaria, o le nei wha yaso, ia i te au mga ruenga, meise o loutou anga le nei tui na mai, ai uia tele nei sai le loko le tua. Tu lai mo whao mo ina Lotu. Whana whamanuia. Ia tūro mai mai mātou, loa lofa le tūro mātou te mā. Male roko sa i mai o Yesu Keriso, nā mātou roa le nei. Alo mātou whaola, male manuia lo angpa ia i hunga e mātou, mātua, mata me tupa e laura. E whakangau, laura. Yo,